Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑ май Хӗл Мучин асамлӑха ӗненекен, кӗтекен пин-пин ача патне ҫитмелле. Пулӑшакансемсӗр ниепле те май килмест. Хальхинче парнесемпе Ҫӗрпӳ тӑрӑхне ҫул тытрӗҫ ҫӗнӗ ҫул сӑнарӗсем. Вӗсемпе пӗрле ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ тата нумай ачаллӑ ҫемьесене Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова та ҫитрӗ. Ромӑпа Яна йӗкӗрешсемшӗн Хӗл Мучи алӑкран шаккани кӗтменлӗх пулчӗ. Ытти ачасем пекех асамҫӑ ӗмӗтне пурнӑҫласса шанса ҫурҫӗре ҫыру янӑ пӗртӑвансем. Хӗрача уявра тӑхӑнма хитре кӗпе, арҫын ача вертолет ыйтнӑ. Рынкаялӗнче пурӑнакан Максимпа Артем Степановсем те Хӗл Мучие кӗтнӗ. Асаттепе Юрпике, Юркӗлетке вӗсене те парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Ҫиччӗмӗш класра вӗренекен Максим авиаци ҫинчен ҫырнӑ кӗнеке пирки ӗмӗтленнӗ, Ҫитӗнсен вара истори учителӗ пуласшӑн. Шӑллӗ те шкулта аван ӗлкӗрсе пырать. Ӑна тетте чукун ҫул парнелерӗ Хӗл Мучи. Хӑнасемпе пӗрле ачасем Ҫӗнӗ ҫул картине тӑрса юрласа ташларӗҫ. Чеччӗри Андрей Тимофеев кукамӑшӗпе Ҫӗрпӳре пурӑнать. Пӗрремӗш класра вӗренекенскер сӑвӑ каласа савӑнтарчӗ Хӗл Мучие. Асамлӑха ӗненет вӑл. Ахальтен мар ҫырура ыйтнӑ пекех коньки парнелерӗҫ хӑнасем. Ӗҫӗхӗлӗнчен Коньки илтӗм. Халь конькипе йышӑнасшӑн. Ҫыру ҫырса янӑ. Вара мӗн тет, килсе памарӗҫ, манса карӗҫ пуль тет. Эп калап, а итлеместӗн, блок учишься, как тет, тӑваттӑ пиллӗкпе вӗренеп тет, мамам пата килмест тет. Эп калап, значит, хулиганил. Вӑл теп свеча пек курӑнса тӑрать ҫурт мӗн веҫ курать сана теп те. Мӗнле курать вара у тет. Курать тет Мороз теп. Ӗненеп эп тет Мороза тет, Дед Мороз настоящий пулать тет. Аньӑпа Варвара Сергеевӑсем амӑшӗпе пурӑнаҫҫӗ. Аппӑшӗ ҫитӗннӗ, ӗҫлет. Вӗсене те Алена Аршинова депутат ҫывхарса килекен уявпа саламларӗ. Яланах ҫитӗнӳ патне талпӑнма, ырӑ ӗмӗтпе пурӑнма, асама ӗненме, шкулта аван ӗлкӗрсе пыма сунчӗ. Сӑмах май, Алена Аршинова Ҫӗнӗ ҫул умӗн уява уйрӑмах пысӑк шанӑҫпа кӗтекен ачасем патне ҫулсеренех ҫитме тӑрӑшать. Кашни ҫын вӗсен пӗр пӗчӗк ӗмӗтне те пулин пурнӑҫласан мӗн тери аван пулмалла, тет вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.